Ale teraz tak mówi Pan, Stworzyciel Twój, Jakubie i Twórca Twój, o Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu. Tyś mój. Gdy pójdziesz przez wody, ja będę z Tobą. I gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi Cię płomień. Albowiem ja jestem Pan, Twój Bóg, Święty Izraela, Twój Zbawca. Daję Egipt jako Twój okup, Kusz i Sabę w zamian za Ciebie. Ponieważ drogi jesteś w moich oczach, nabrałeś wartości, ja Cię miłuję. Przeto daję ludzi za Ciebie i narody za życie Twoje. Nie lękaj się, bo jestem z Tobą. Fundamentem ludzkiej godności jest dobra nowina o tym, że jestem umiłowanym dzieckiem Boga. Potwierdzeniem tej wielkiej godności jest to, że Jezus umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie, odkupił za cenę swojej krwi, zbawił mnie i jest ze mną we wszystkich wydarzeniach mego życia. Moja godność nie zależy więc od tego, jaką wykonuję pracę, czego się nauczyłem, jakie zajmuję stanowisko. Wynika ona ze świadomości, że jestem mieszkaniem Boga, że Bóg we mnie mieszka, że moje ciało jest poświęcone Bogu. Moja godność pochodzi od Jezusa, moja wartość jest ukryta w Nim, w Jego spojrzeniu. Święty Zygmunt rozpoznawał oczami wiary obraz Boga w każdym spotkanym człowieku. Wiara uczy nas szanować godność obrazu Bożego w Tobie i w każdym człowieku, ponieważ wszyscy jesteśmy dziećmi niebieskiego Ojca, dziedzicami nieba, świątynią Ducha Świętego. Godność natury ludzkiej wymaga więc, aby człowiek tak samo siebie, jak i bliźnich swoich szanował. Godność, którą odkrywam w sobie, pozwala mi zobaczyć godność drugiej osoby i jej potrzeby. Święty Zygmunt, odkrywając tę prawdę, dostrzegał duchowe, jak i cielesne potrzeby innych. Sam, doświadczając wielkiej miłości Boga do każdego człowieka, wzruszał się, widząc biedę materialną i ubóstwo moralne współczesnych mu ludzi. Szukał dróg pomocy, by każdy człowiek mógł poczuć się umiłowany przez Boga i by odkrył w sobie godność i piękno dziecka Bożego. Słysząc w swym sercu Boże wezwanie do kapłaństwa, odpowiedział na nie ochotnym sercem. Dziś Kościół, nasze rodziny, wspólnoty potrzebują bliskiego spojrzenia, by kontemplować, wzruszać się i zatrzymać wobec drugiego człowieka, ilekroć to jest konieczne. Mój boski ogniu, który wciąż płoniesz, aż do białości rozżarzasz Twą ku mnie miłość złożoną w hostii pośród tajemnic ołtarza. Blasku promieniu, chłodzie i cieniu, skwar duszy orzeźwiające, jak święty Zygmunt trwać w Tobie pragnę, jak On się z Tobą jednoczyć. Niech mnie, jak Jego, ogień ten trawi, niech w siebie mnie zamienia, niech we mnie płonie, innych dotyka miłość, co serca przemienia.
chcę jego śladem trwać w Twojej ciszy. Pragnę jak on rozdawać Twój dar, Twe serce. Ty sam przeze mnie podnoś, rozjaśniaj, zbawiaj. Pan Bóg obdarowuje nas swoim spojrzeniem. Pomaga nam przez konkretnego człowieka, którego spotykamy, który jest blisko nas, a także przez tych, którzy w ciszy wypraszają nam Jego dary. Na drogach naszego życia wspierają nas święci. Wzywajmy zatem wstawiennictwa świętego Zygmunta, któremu tak bardzo zależało na prawdziwym szczęściu i dobru człowieka. Módlmy się dziesiątką koronki przez jego wstawiennictwo. Wybrany przez Boga święty Zygmuncie, pomagaj nas w kontemplowaniu Jego miłości. Heroicznie żyjący wiarą, nadzieją i miłością, wypraszaj nam łaskę wzajemnej miłości. Wierny świadku Bożego miłosierdzia, ucz nas takiej miłości do braci, by każdy czuł w głębi serca, że jest przez Boga miłowany. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Święty Zygmuncie, wierny miłości Boga i bliźniego, módl się za nami. Wszechmogący Boże, przez wstawiennictwo świętego Zygmunta, użycz nam sił, byśmy wypełniać Bogu swe posłannictwo i całe życie poświęcili dla dobra bliźnich. Amen.